ο Πέτρη Μαντίλα από τη Φιλανδία. Σπανούλης. Πολύ όμορφη πάσα στον Μπίρτς, ο οποίος είχε πάσει. Ο οποίος κυριαρχεί με αντίπαλο τον Μίτσοφ. Ήρθε βοήθεια από τον Ντάιους, τη διάβασε ο Πρίντεζης. Να αλλοιώνει την προσπάθεια του Σπανούλη. Σπανούλης ξεμαρκάριστος για 3. Ο Μπίρτς στο follow. Η μπάλα έφτασε στον Μπίρτς. Αυτή τη φορά δεν τελείωσε τη φάση ο Μπίρτς, αλλά πήρε το επιθετικό rebound. Πρίντεζης. Το καλάθι θα... Δεν τον νιώθει πια η Γαλατά όταν επιτίθεται και αυτό είναι πρόβλημα για την ελληνική ομάδα που θα βρίσκει στο rebound την μπάλα στα χέρια του Μάτζαρη. Παπα-Νικολάου βλέπει ανοιχτό το διάδρομο. Δεν τελείωσε τη φάση, αλλά ήταν ο Μπίρτς εκεί να διόρθωνε. Γαλατά, γιατί το τζάμπολ το πήρε ο Ολυμπιακός. Η Γαλατά που έχει τώρα 12 δευτερόλεπτα. Τρομερό μπλοκ από τον Μπίρτς. Απομένουν 3,5 λεπτά για την τρίτη περίοδο. Ο Μίτσοφ δεν θα τελειώσει τη φάση. Ο Τάιους θα κοπεί από τον Μπίρτς εντυπωσιακά. 10 δευτερόλεπτα. Ο Σλούκας είναι πάνω στο Σπανούλη. 6 δεύτερα. Ο αρχηγός του Ολυμπιακού περνάει καταπληκτικά για τον Μπίρτς που καρφώνει και παίρνει. Ο Γιούντο βγαίνει δυναμικά πάνω στο Σπανούλη, ο οποίος περνάει ξανά για τον Μπίρτς με το ένα χέρι. Νικολάου πρώτος, αλλά έχουν επιστρέψει όλοι της τουρκικής ομάδας. Εκπληκτική τρίμπλα του Σπανούλη πίσω από την πλάτη. Θα κοπεί όμως από τον Γιούντο. Έρχεται ο Μπίρτς να ολοκληρώσει. Με ρίσκο η πάσα από τον Σπανούλη. 4 δευτερόλεπτα. Ο Μάτζαρης δύσκολο τρίποντο. Έρχεται ο Μπίρτς να βάλει φοβερό. Κάνει ένα άτσαλο τελείωμα. Ο Μάτζαρης ξανά για 3. Ο Μπίρτς ξανά. Τι γίνεται σήμερα με τον πόντο, οι φιλοξενούμενοι. Ο Σλούκας τώρα πάνω στον Μπίρτς που κόβει εντυπωσιακά. Και ο Μάτζαρης στο παιχνίδι. Στην πρώτη ευκαιρία θα πάμε και στον Τάσο Μπαϊρακτάρη. Ο Σλούκας κλέβει την μπάλα, ο Μπίρτς ο οποίος ανοίγει. Ο Ντίξον για τον Σλούκα. Ο Ντίξον πέρασε από την άμυνα του Μάτζαρη. Η πάσα όμως είναι στα χέρια του Μάτζαρη. 22. Ο Ολυμπιακός βάζει χέρια σε κάθε μπάλα. Με τον Άντερσον να τον επιτηρεί και ο Βότερς με τον Γουλμπεκιν. Βρίσκει φανταστική πάσα και ο Μπίρτς θα φεύγει αρχικά με υπομονή. Ο Ολυμπιακός, ο Σπανούλης περιμένει τον Μπίρτς και του περνάει την μπάλα. Καλάθι και φάουλ. Ο Σπανούλης παίρνει την επιλογή που του δίνει ο Καναδός που υψώνει για να καρφώσει. Έξω για τον Μάτζαρη από την αρχή επίθεση του Ολυμπιακού για 10 δευτερόλεπτα όμως. Πάλι χαμηλά για τον Μπίρτς, νέο κάρφωμα. Τώρα με καμιά 20 πόντους διαφορά είναι παρόμοιο σκορ και στη Μαδρίτη, 63-44. Ο Σπανούλης πάλι για τον Μπίρτς, assist. C'era una telecamera apposta per seguire il duello Balbai-Spanulis, davvero esaltante, blocco di Printezis, Manzaric che consegna una patata bollente a Birch. Sarà anche la bravura dei giocatori ad adattarsi a questo nuovo metro arbitrale. Spanulis gira intorno all'area, poi trova la grande Birch, questa è la grande Birch per l'uscita di Spanulis. Invitato ancora verso sinistra Dunston e con lui Spanulis si gira intorno, scarico per Birch che appoggia. Altro poi parte contro Ortella, comincia a fronteggiarlo, 5 secondi per chiudere l'azione. Spanulis senza guardare, che palla per Matsaris. Spanulis kurtuldu perdeden. Birch smaçla bitiriyor. Üçlüğü atmış, geri gelmişlerdi ikinci yarıda. Bu sefer izin vermeyelim. Topu Saçma çaldık. sapan bir top yapma Nanali, ne yapıyorsun Nanali? Birch döndü, basketi yaptı. Spanulis'le ekmek aldı içeride Bogdanovic. Birch topu aldırmamak lazım, yardım getirmek lazım Bogdan'a. Gelmeyince yine döndü. Panathinaikos, Matsaris, Cam Birch çok çabuk geldi oraya, kendini gösterdi ama topu alamadı. Şimdi Spanulis ona indirdi. Cam Birch. Steps var orada. Steps var. Bir şut Kalatis'ten. Spanulis topu getiriyor. Gentile perdeye takıldı. Spanulis bıraktı. Cam Birch yüklendi ve basketi yapıyor. Bunları iyi bitiriyor işte. Spanulis. Cam Birch hücum reboundunu aldı ve basket yapıyor Cam Birch. Papa-Nikolau, James Felden eşleşmesi. Printezis, Cam Birch çember altında, topu yine ona indirdiler. Basket geliyor Cam Birch'ten. Yani Olympiakos olağanüstü. Açıkladı onu. 7 saniye kaldı hücum süresinin sona ermesine. Printezis döndü şimdi yüzünü çembere, yüklendi. Atışta isabet yok ama orada Cam Birch var.
üçlü var Anadolu Efes'in. Spanulis'ten Green'e uzaklardan bir üçlü kısa. Rebound Birch'te kaldı. Birch az önce bloğu yemişti. Ama bu kez çembere daha kararlı gidiyor 35 metre. Çok da iyi değil ki ilk yarıda da gördük bunu. Cedi doğru olanı oynamıştı, hatırlayacaksın koç. İlk yarının sonunda ve ikinci yarıya Aleyhup'la başlıyor. Olympiakos istediğimiz gibi gelişti. Spanulis son anda topu 4 saniye. kurtardı. 2 saniye, 1 saniye. Printezis kaçırıyor. Ama Birch havada smaçla tamamladı ve öne geçti. Kazanıp hatta şampiyonluğa kadar gitmişti. Evet, bu da artık havlu at. Bulamadı. Mansaris. Elden teslim aldı topu. Mansaris Fittipaldo'dan kurtuldu. Ken Birch atışı başarılı. Bu hakikaten. Zaten istatistiklerde Galatasaray için iyi gözüken tek şey üçlük atış yüzdesi. İşte gene bir ikinci hücum şansından sayı çıkartmış. Mansaris'in Lojeski topla buluştu. Matt Lojeski boşalttı önünü. Ken Birch geriden geldi ve basketi buldu. Önemli ikinci şanslar, hatta üçüncü şans geldi. Neyse ki Dixon attı köşede. Mansaris, Ken Birch atışı başarılı. Fenerbahçe'nin geride bıraktığı Green'i aldırmadı mesela ilk defa. Evet, demin çok önemli tabii orada aldırmama. Mansaris, Ken Birch zor bir atış ama atışı başarılı. 20-18 bu arada. Не выходит в стартовой пятерке. У него 14-14-10-9. Вот такая линейка набранных очков. Ох, как здорово все Деколо делал. И Бирч. Торопятся. Не всегда, конечно, да, но очень часто. И вот выпадает именно в этих моментах, когда от него ждут помощи. Здесь Бирча перевисеть не удалось, но Воронцевич мяч.